Poma. FSLC Highway Poma. FSLC MP election Highway Poma. FSLC MP election Highway Poma. MP election FSLC Highway Poma. No Namaste. No Namaste. Rat ka sa pahay nama. Rat ka sa pahay nama. FSLC pahay nama. Jai ka Tarsar pahay nama. Jai ka Tarsar pahay nama. FSLC long live. FSLC long live. Rat ka sa pahay nama. Rat ka sa pahay nama. MP Loleti. MP Loleti. Rat ka sa pahay nama. Rat ka cingrum pahay nama. Rat ka cingrum pahay nama. Amre narat pahay nama. Amre narat pahay nama. FSLC long live. FSLC long live. FSLC long live. No Namaste. No Namaste. Rat ka sa pahay nama. Rat ka sa pahay nama. Kisi area pahay nama. Jai Qatar Hayat Luma. Jai Qatar Hayat Luma. Jai Qatar Hayat Puma. Jai Qatar Hayat Puma. No Namaste. No Namaste. Sarap tong hindi pahay nama. Ang tong kiya di pading nama. Ang tong di Qatar di pading nama. Rat ka sa pahay nama. Ratur papanjisong nama. Ratur papanjisong nama. Don Marley atung non ni paing koratrok ni paing koratrok nang litum hempen barlu pulo tangte nang lidet long ri ke parman nang lidet long ri ke parman kesi arjan mate napi arjan long vote pinon kesi arjan mate napi arjan long vote pira nang litum jai katharapan pe haira det long ri ke kisung ten pejok non pinikar biang longarlo pinikar biang longarlo ili tuma long le phelang ili tuma boreng abasai ili tum ke long nang je sondo am sitame ang tam pen ke wang akeche ke be aphan ili tum ki pila bajone se pini rong so rong borelong towa chetang te me chetang te lang chetang te ili tum hang jo hang hai la poran pin non ke me thang long riar lo amasi ili tum hema chatay long amasi ili tum ereng keso na puan ang deng nang lelo na si Don Marley atum ili tum dead long ri ke pan ili tum mathara ni paing kora trokar ni kesi arjan mate napi arjan long nang tum vote pira ke kacharai komji apan nang tum sar je ai kathara pan pe hai non Don Marley atum ni paing kora trokar ni paing kora trogar ni nang litum kesi arjan along vote pira nang litum APHL sia song pan pe hai non APHL sia song pan pe hai non Don Marley tum Don Marley non ing kora trogar ni nang litum hempen barlo pulutangte la kesi arjan mate napir arjan along nang litum vote pira APHL sia pan pe hai non FPHC pai nang ma. FPHC pai nang ma. Long live. Hello. FPHC long live. FPHC long live. JI Qatar long live. FPHC long live. JI Qatar long live. Paroka Manning turn out. Garbi yang long live. Kaya hutul pabir nang ma.
AK cerai kom nang ma det cerai kom nang ma AK cerai kom nang ma det cerai kom nang ma Peter Sen long live Jai Qatar long live Peter Sen long live Jai Qatar long live KC Arjan pai nang ma KC Arjan pai nang ma Napi Arjan pai nang ma KC Arjan pai nang ma Napi Arjan pai nang ma KC Arjan pai nang ma Allah ada bagian hal yang tirong le program sini kau sah. Kalang Indah kan tahu nak pemandu. Hai tirong ke program sini. Ada apa ngai ini nanti kau jangan ada. Oh. Madam sini. Kalau boleh. Jangan mati dah kau. Jangan itu tak tambah doa lah tak tambah. Dan dah. tirong ke pulau lah kan? Ini hem nak tuar. Tadi, soal ni. Hang tu ada mai Masuk suat ke? Oh, ardu pen lo ya? Ardu ikan lo? Sunang lo? mai kan besar pa met ha. Along kaprek. La. Bukan paning ni. Inti bahasa apa? Oh. Tidak ada. Ingti pasapo arong si litum cingrum tampor si duk kereta motor lo charlu tik don. Oh. Motor lo charlu tik don. Dakpen litum barnang ingti pasapo arong si litum putot. Hara dasi cingrum dam tupo litum lam tes me jitan ponpo. Motor lo charlu pet no. Itu mau menerong dah. Lamnya kasar. Don Marley tum karbiang lo arlo ilitum cini pemelo pini karbiang lo arta ningkan proxy cap joket karbia phaya phiong nang chan ong jima phiong nang ong jima te da kece ke biaso atum si phiong nang ong phiong nang pleng ong ilitum council ang hoy sitame hanang ke chengke inut bang hini anpata non bangke bang pho an bang nang ledung tang lo Pobon Kumar Mukut Mohanto Modhurjo Dhekial Phukon pen ke chenglok Ojit Kumar de na puson si ilitum karbiang lo arlo bang ke cheke biatum nang pleng bom tang lo kedam tang hamrena long Himonto Bisosorma ke bang ahut alang li siladak ningje tekang lo karbiang lo phurki mo longke bongali phan tiken tipi chengke nitum hello pusi alang litum dak hamren along ningje tekang lo Himonto Bisosorma sipini ke dak Ojit Kumar de sitame habar ke hat ben ke alang li cipe hai detsi nona bangke ilitung karbiang lo autonomous council long alang li Deputy Chairman ang hoy an sitame alang li cipelong dun lo inut Ojit Kumar de amunit alang li phansi non ke councilor hemarlo chingmai lo pulutangte CM atum EM atum MSC atum karbi atum da sar puse hang nang po lasi de cerai komji pulutangte ke cerai komji pulutangte nang litum nei phaing kora thogar ni KC Arjan mate Napid Arjan along vote pira bang kece ke biaso men kang thanji phanang litum KC Arjan mate Napid Arjan along vote pinon karbiya khai pe hainang inglong khai pe hainang karbiang long pe hainang Don Marley tum ni phaing kora thogar ni nang litum hempen barlo pulotang de nang litum KC Arjan along vote pinon nang litum na hoga solo litum sitame nang litum phan vote ke joga hut ke bang jok para char dunde lasi KC Arjan along vote pinon BJP along le donon Congress along le donon sitame vote ke joga bangke nang li kheya phan nang li longri phan nang li dera phan jematara KC Arjan along vote pinon Don Marley tum Napid Arjan along vote pinon KC Arjan along vote pinon Don Marley tum KC Arjan nang li hem atheng no jong si kaprega songa lama le tar lok positame vote ke jogar ni ke nang li ningar lo alam le charjunon donatum nang li hem aflek ya akaprega songa flek positame nang li vote ke jogar ni ke nang li ningar lo lam charjunon Don Marley tum vote ke jogar ni ke nang li ningar lo lam charjunon
KC along vote pinon KC Arjan along vote pinon KC Arjan mate Napid Arjan along vote pinon Don Marliatum Det Kivirlo Don Marliatum Che Kivirlo Longri Kivirlo Jutang Kivirpo Ilitum Cerai Kongji Pulotante Ilitum Akhe Cipai Nang Po Pinikar Biang Longarlo Angtan Ben Kebang Aron Re Ben Kebang Ake Ceke Beatum Ke Lake ili tumasong apan ke jakong nang pitundelo ili tumasong lo ke jakong ki piji ke lake pini kar biya khai penan parta inglong aso khai tum se jakong pipo lasin ili tum ning ke thege pining kar biya rong ke doan la ben inglong rar ke doan ke APSC song along si kado kaveta vote pi petpo ke apan long ria pan pusi nili tum ning thela don marlia tum Ni paing kora trogani, ni paing kora trok, nang litum hempen barlo pulote, nang litum dead longri ke apan mathara, nang litum KC Arjan mate, Napid Arjan along vote pinoy don marliatum, nang litum na hoka song along le do positame, na hoka racharia song along le do positame, na hoga party long le do sitame nang litum vote ke jogani ke nang litet nang li longri nang li ke pan mathara KC Arjan along vote pinon don marliatum Napid Arjan along vote pinon Epieto se pai nang ma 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 Jai katar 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 pai nang ma Napid Arjan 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 pai nang ma Dirar lo ke vote ke jogya hem lo lagayo vote ke jogya hem lo ladak lo vote ke jog nang poile tum don marlia tum ladak lo vote ke jogya dir lo jo ladak le tum ni paing kora throga ni kado kaveta Napid Arjan Napid Arjan mate KC Arjan lake chukang ti bapan kali don marlia tum nona phong Napid Arjan ke chukang ti bapan kali lake bang kona mana ang tan pen ke bang ke cheke be amen kang tan jia pan la si don marlia tum ni paing kora throga ni nang le tum kado kaveta me e peche se song pan Napid Arjan long vote pira nang tum pe hainon e peche se song pan pe hainon Napid Arjan long vote pinon ing koira throga ni nang le tum Napid Arjan along vote pinon KC Arjan along vote pinon pinikar biang long arlu ilitum akhe kisung ilitum chechagune chijinso ne la pon ang deng sidulo don marlitum e hem elong riarlo ilitum ereng ke sonang chenget lo pulutang te la penan para kisung alam ilitum chethana thaya belo don marlitum ilitum bangang tanah somar ang tanah soa keng bersi ilitum ke donang po none prangke jongsi ilitum e der elong li cerai kom ke pulutang te ilitum akhe ke kijut po nasi donatum rabatum ilitum do kavecita me sik sidul pangtang nang inglong aso aja kong pangtang nang tribal aso aja kong pangtang nang ilitum chingrum pepen la tribal area bang ilitum cerai kom nang
Emergency long lift. Emergency long lift. Surgeon long lift. Surgeon long lift. Surgeon long lift. Kisi ajan pahai nang ma. Kisi ajan pahai nang ma. Lapid ajan pahai nang ma. Surgeon long lift. Surgeon